Ohtlik. Vasak kolm. Jaa, vasak kolm. Pallide vahelt. Ja parem kaks. Lõika. 30, vasak kolm kool. Kitsas ohtlik. Ja parem kolm. Kohe vasak kolm. Ohtlik. 70. Parem null. Ära lõika. Vasak kolm, kitsas, ülipik. Sada ja parem kaks kool. Ja 200 parem kaks. Sada, pidur ja vasak kaks kool. Parem 0 ja vasak 0. 100 ja finish. Tubli, purgis. Pool paha va? See oli jumala äge. Meeldis? Jah, see meeldis teiega. Aitäh! Aitäh! Mulle ka meeldis. Väga lahe.